Фарнон бадзурӕд Ирыстоны адӕм. Хуыцау арфӕй хайджын ут. Мӕнӕ сцӕттӕ кодтам та иудзинады мидӕг нӕ уӕларвон бӕрӕгбӕтты къӕлиндар. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй цыбыр ныхас зӕгъӕм, цалынмӕ нӕма рацыдис адӕммӕ, уӕдмӕ. Тынг бирӕ йыл бакуыста мӕнӕ Хъалӕгаты Елбрус, тынг бирӕ адӕмы фарст ӕрцыдысты уый тыххӕй, тынг бирӕ кувӕг лӕгты фарст цыди, тынг бирӕ куырыхон лӕгтӕ, суанг зӕронд сылгоймӕгтӕ уый тыххӕй дӕр фарст цыдис, бирӕ ныхасыл фӕцыди. Ӕмӕ мӕнӕ Елбрус зӕгъдзӕни уый тыххӕй. Бузныг, Толик. Ацы архайд райдыдтам 4 азы размӕ. Ӕмӕ бирӕ фӕфарстон, чи зоны ирон ӕгъдауыл бӕрӕгбӕттӕ, уыдоны. Мӕнӕ Уарзиаты Толик йе рвад чи у, уый чиныг рауагъта Вилен, цы бӕсты ис, уыцы бӕсты хорзӕхӕй уӕд. Уырдыгӕй дӕр бирӕ райстам ӕмӕ 4 азы дӕргъы куы райдыдтам, фыццаг къӕлиндар куы кодтам, уӕд дзы нӕхӕдӕг дӕр федтам, бирӕ рӕдыддзинӕдтӕ дзы уыдис мӕ сабыргай, сабыргай фӕрсгӕйӕ. Ӕмӕ йӕ уже ацы аз скодтам афтӕ, ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ срастгӕнӕн уже уыдзӕнис зын, ӕмӕ йыл ӕрмӕст Мах нӕ архайдтам, фарстам комтыл, комтыл цыдыстӕм, уым бирӕ хъӕуты уыдыстӕм, хистӕрты фарстам. Мӕнӕ мӕ раст куыд кӕсы, афтӕ скодтам ацы къӕлиндар. Къӕлиндары хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕ куыд нымадтой, уыцы нымад Йер мӕнӕ атеизмы замантӕ куы уыдысты, уӕд дзы бирӕ сӕфт ӕрцыдис. Мӕ кӕстӕртӕм лӕвӕрд не рцыдысты уыцы бӕрӕгбӕтты номхыгъдтытӕ, чи цы мидис хаста, цӕй тыххӕй йӕ кодтой, уыцы алы бӕрӕгбон дӕр. Гъе уый ӕмӕ йер архайын хъӕуы дарддӕр, цӕмӕй нӕ ахуыргӕндтӕ дӕр, стӕй куырыхон лӕгтӕ дӕр чи ма цы зоны, уыдон ӕм хӕссой сӕ уынаффӕтӕ ӕмӕ цӕмӕй йӕ дарддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕм, гъе уый. Уый тыххӕй ма уыцы бӕрӕгбӕттӕ чи сты, уыдонӕй алы бӕрӕгбон дӕр хаста цавӕрдӕр мидис, цӕйдӕр тыххӕй уыди. Бахӕрын баназын тыххӕй йӕ нӕ кодтой, фӕлӕ цыдӕр хъуыддаг уыди йӕ уыцы бон. Ӕмӕ йӕ боны конд куыд цӕуа, йӕ боны, йӕ уый, уый тыххӕй мӕ йӕ уыцы бон уӕларвы стъалытӕ, мӕй, хур цы бынаты уой, йӕ уыцы тыхтӕ лӕвӕрд цӕуынц зӕхмӕ. Ныхас чи у, куывд, уый дӕр гъеуӕд цӕуы уӕларвмӕ, адӕмӕн дӕр ӕххуыс гъеуӕд кӕны. Уый куы нӕ уа, уӕд уый ӕрмӕстдӕр уыдзӕнис бахӕрын баназыны куывд. Ӕмӕ цӕмӕй гъеуый ма уа ӕмӕ йын ӕвдӕлтӕ куыд кодтой, гъе ууыл бакусын хъӕуы дарддӕр дӕр. Нӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдонмӕ дӕттын хъӕуы зонындзинӕдтӕ. Фыссын дӕр сӕ хъӕуы. Алы бӕрӕгбон чи у, алы бӕрӕгбон уыцы бӕрӕгбӕттӕй уый йӕхӕдӕг ӕнӕхъӕн стыр мӕнӕ энциклопеди кӕй фӕхонынц, ахӕм уыйбӕрц ныффыссӕн ис. Уыйбӕрц мидис ис алы бӕрӕгбон дӕр. Гъер, зӕгъӕм, мӕнӕ Уацилла. Уациллайы бӕрӕгбон цӕй тыххӕй кодтой? Науӕд Уастырджи, мӕнӕ Джоргуба кӕй хонынц, Уастырджийы бӕрӕгбӕттӕ цӕй тыххӕй кодтой, ногбонтӕ цӕй тыххӕй уыдысты, суангуыртӕ, зӕрдӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ афтӕ алкӕмӕн дӕр йӕ мидис чи у, уый хъуамӕ бӕлвырдгонд уа ӕмӕ кӕстӕртӕ зоной, цӕй тыххӕй у йӕ мидис цы у, уый. Афтӕ ӕндӕр канд къӕлиндары мӕнӕ абон уыцы бон у, уыцы бон гал аргӕвдын хъӕуы, науӕд фыс аргӕвдын хъӕуы, ӕмӕ бахӕрын хъӕуы, баназын хъӕуы, уый нӕ. Ӕмӕ йӕ ууыл архайын хъӕуы не ппӕты дӕр иумӕйагӕй. Ӕмӕ Ирыстоны хъуамӕ уа иу къӕлиндар, цӕмӕй дзы алчидӕр, ну, кӕмӕн йӕ сӕрызонд куыд кӕрда, афтӕ ма кӕна, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ уа, уый тыххӕй. Бахатыр кӕнут ӕндӕр. Дарддӕр ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, Толик. Бӕрӕгбӕтты ныффыстам. Бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ӕгӕр бирӕ бӕрӕгбӕттӕ дзы фыст ис. Иннӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ дзы мах бӕрӕгбон фыст цӕуылнӕ у. Гъер конкурс кодтам фарон Уӕлладжыры районы бӕрӕгбӕтты тыххӕй, кувӕндӕтты тыххӕй. Ӕмӕ дзы сбӕрӕг ис ӕртӕсӕдӕмӕ хӕстӕг кувӕндӕттӕ. Уыдон иууылдӕр ӕрмӕст Алагиры районы куы ныффыссӕм, мӕ ма хъуыды кӕнын хъӕуы не ннӕ районтӕ, Хуссар Ирыстон, мӕнӕ Хурыскӕсӕн Ирыстон кӕй хонынц, Тӕрсыгом, Къоб ӕмӕ Хъудыком, уым дӕр кувӕндӕттӕ. Уыдонӕн кӕнын хъӕуы справочник. Фӕлӕ йӕ цас мӕнӕ цы ныффыстам, уыдон махмӕ гӕсгӕ абон ӕгъгъӕд сты, цӕмӕй сӕ адӕм бамбарой ӕмӕ цӕмӕ фыст сты хӕусы мӕйты, хӕусы бонтӕм гӕсгӕ, уый та рауагътам сӕ нымад куыд у, ахӕм уац рауагътам ӕмӕ йӕ тагъд нӕ мыхуыр кӕндзыстӕм, фендзыстут, газет рацӕудзӕн, Иудзинад нӕхимӕ ис газет, мы уым рауадздзыстӕм, уым бӕрӕг уыдзӕни, цӕмӕ уыцы бонты фыст сты. Мӕ ма къӕлиндармӕ чи кӕса, уыдонӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъын у, афтӕ цӕмӕй дзӕбӕх ӕмбарой, ам мӕнӕ къӕлиндары бын ис фиппаинаг примечанитӕ, ӕмӕ уыдон дзӕбӕх бакӕсут. Уый тыххӕй мӕ бӕрӕгбон фӕкӕнынц, зӕгъӕм, Хуыцауыхсӕв. Ӕмӕ уый бӕрӕг вӕййы, ам бӕрӕггӕнӕн ис стъалывӕрд. Мӕ уым ӕркӕсут, стӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ сабат изӕрӕй, кӕнӕ къуырисӕры изӕрӕй, уым дӕр бӕрӕггӕнӕн ис. Цӕмӕй раст ӕмбарат, уый тыххӕй мӕ ӕрзӕгъӕм, мӕнӕ йӕ хорзӕх уӕд бӕрӕгбон ахӕццӕ ис, Уастырджы бӕрӕгбон. Хер ӕмӕ йе рвитӕн уже къуырисӕр хур куы аныгуылы, уӕд ӕй фӕкӕнынц. Ном дӕр афтӕ бӕрӕггӕнӕн ис, уже дыццӕг боны йӕ нал фӕкӕнынц, фӕлӕ изӕр йе рвитӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарын хъӕуы, цӕмӕ афтӕ у, уыдон уже Толик зӕгъдзӕнис, цӕмӕй афтӕ фӕкӕнынц, кӕй боныгон, кӕй ӕхсӕвыгон, кӕй изӕры, ӕмӕ куыд кӕнынц афтӕ, ӕмӕ йӕ дзӕбӕх куыд ӕмбарат, уый нӕ фӕнды. Уыдон бирӕ ныхас сты. Алы бӕрӕгбон, ӕрдӕбон куыд загътон, алкӕуыл дӕр бирӕ дзурын хъӕуы, уыдон ӕндӕр бонты ныхас сты. Фӕлӕ Германы цӕвиттон ахӕм хабар и, Уастырджи ӕхсӕвзӕгӕй цӕмӕ хонынц, ну, хсӕвыгон нӕ кувынц, зӕгӕй, афтӕ загътой. Уый уый тыххӕй уыдис ӕмӕ къуырисӕрӕй дыццӕджы онг цы ӕхсӕв и, Уастырджийы ӕхсӕв Джоргуыбайы, хӕуы цы ӕхсӕв, дам, Уастырджи чи у, уый зӕхмӕ ӕрцӕуы, зӕххыл йӕ йӕ къах ӕрӕвӕры. Ӕмӕ къуыри вӕййы зӕххыл. Къуырийы фӕстӕ именно уыцы бон къуырисӕры изӕрӕй уӕд та цӕугӕ акӕны фӕстӕмӕ. Ӕмӕ махӕн ӕй 12 сахаты онг нӕ нымадтой, фӕлӕ ӕхсӕв изӕрӕй хур куы аныгуыла, уӕд хур цалынмӕ ӕрбакса, уӕдӕй уӕдмӕ. Афтӕ. Мӕ йӕ раст нымад чи у, уый цӕмӕй хион ма бахауа, иннӕмӕй мӕм ахиза, зӕгъгӕ, йӕ уый тыххӕй йӕ кӕнын хъӕуы. Афтӕ къуырийы раздӕр ӕмӕ нӕм семнадцатый числон фыст ӕрцыдис мӕнӕ ног 20-ӕм азӕн. Мӕ афтӕ куы скӕнӕм, уӕд та уже тридцатимӕ цӕуы, ӕмӕ тридцатийӕ уӕд уже иннӕ мӕймӕ хизы, йӕ хуры бакаст уже ӕндӕр мӕй у. Мӕ уый тыххӕй мӕ уыдоны хъуыдыгӕнын хъӕуы. Афтӕ. Мӕ ма зӕгъын фӕнды, куыд архайдтам, уый мӕ цӕмӕ рцыдыстӕм. Ме бамбӕрстам, чингуыты дӕр куыд фыст у, периодикон газетты дӕр цы фыстой мӕнӕ революцийы размӕ, уыдон дӕр, уыдон дӕр уымӕ дӕр ӕркастыстӕм, мӕ сӕ бонтӕ куыд сты, мӕнӕ Григорианский нымадӕй, Юлианский нымадӕй, бирӕ йыл бацархайдтам. Ме бамбӕрстам, афтӕ ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ-иу райдыдтой хурхӕтӕнтӕй нымайын. Зымӕгон хурхӕтӕнтӕй ӕмӕ-иу дарддӕр афтӕ бӕрӕгбӕттӕ къуыригай, бонгай баст уыдысты сӕрдыгон хурхӕтӕнтӕм. Зымӕгон-иу кодтой Цыппурсы бӕрӕгбӕттӕ хурхӕтӕнмӕ гӕсгӕ, сӕрдыгон Уациллайы бӕрӕгбон-иу кодтой. Дарддӕр та нымад цыдис къуыригай, бонгай ӕмӕ бӕрӕгбӕтты иуылдӕр баст уыдысты кӕрӕдзимӕ. Мӕнӕ афтӕ ничи дзырдта, дыккаг сабат, ӕртыккаг хуыцаубоны кӕнынц бӕрӕгбон, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ иуылдӕр баст уыдысты. Ер афӕдзы ис 52 къуырийы мӕ ма иу бон. Високосный куы вӕййы, уӕд та ма йыл ноджыдӕр бон бафтауынц. Ӕмӕ ивгӕ кӕны. Ӕмӕ йӕм ӕркастыстӕм, нӕ нымад абонӕй куыд банымадтам, афтӕ райдайӕм, зӕгъӕм, ӕнудӕсӕм ӕнусӕй, ӕвддӕсӕм азӕй. Мӕнӕ ацы бӕрӕгбӕттӕ уже хурхӕтӕнтӕ интернеты уже фыст сты, мӕ уыйбӕрц сӕм ӕркастыстӕм. Ӕмӕ хер 2005 ӕмӕ ссӕдзӕм азмӕ бӕрӕг сты хурхӕтӕнтӕ. Ӕмӕ сӕм иууылдӕр ӕркастыстӕм ӕмӕ къуылымпы никуы рауадис, ерсӕ куыд нымайӕм, афтӕ. Мӕ зӕгъӕм, нӕ фӕнды, цӕмӕй ауынаффӕ кӕной иууылдӕр ацы къӕлиндармӕ ӕмӕ уже куыд ӕрцӕуа уынаффӕгонд ӕмӕ йӕ куыд ныммыхуыр кӕнӕм, ууыл дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы. Ирыстоны цӕмӕй нӕм иу нымад уа, уый тыххӕй. Хорз, Эльбрус, дарддӕр кусдзыстӕм ӕмӕ кӕсдзыстӕм. Бынтон сӕфт нӕма фӕкодтой нӕ зонддзинӕдтӕ, ӕмӕ чи цас зоны, цы кӕны, уыдон ӕмбырд кӕндзыстӕм ӕмӕ дарддӕр кусдзыстӕм, ӕмӕ афтӕмӕй нӕ роликмӕ бакӕсджытӕн дӕр бузныг. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд.